Kuri uno munsi, murabizi, mu ndwi iheze ko twari tugeze ku musozo, imvura ikirarudutesha. Rero uno munsi wa gatandatu twaramutse tugira kugira turabe ko toheza torangiza uru rubanza. Rero twagira duha ijambo abashingantahe uko ari babiri, Simone na Gerard, bagira icyo badushikirije kuri uno munsi kugira basabane ikigongwe, kuko muri bose nta n'umwe twasanze yivye iyo nkoko. Twasanze inkoko yariwe na wa mukobwa wiwe Debora. Rero twagira duha ijambo umushingantahe Simone agira icyo ashikirije, tugira amahoro. Murakoze kumpa ijambo, bashingantahe, ndabashimiye. Bashingantahe namwe gwaruka mukoraniye ngaha, nanjye ndasubiye kubaramutsa amahoro, tugire amahoro. Jewe numva nta birebire novuga, kubera Imana rugira byose yaduhaye abashingantahe, igataka ikabakoreramwo kugira ngo baje baradutunganiriza, iragahoraho, kandi n'abashingantahe barakamaho. Jewe numva nukuri umutima wanje umbwira, kandi nkuko nyene numva ko biri, nosaba imbabazi Gerard, nyakugira Imana Gerard, mugenzi wanje muvandimwe, ndagusavye imbabazi, umbabarire, nakoze ivyo ntazi. Ibigeretseho nta nabi twari dufitanye nawe, kandi no mu muryango iwanyu nta nabi yigeze ihaba. Ndagusavye mbabarire. Urakoze cyane, umushingantahe Simone, ku byo dushikirije. Reka rero duhe ijambo umushingantahe Gerard, nawe nyene agira ico ashikiriza abashingantahe. Kaze, Gerard. Nanjye ndashima mwebwe abashingantahe mwashoboye kuduhuza n'uyu mugabo Simoni. Ku by'ukuri naje Simoni ntacyo twapfa, kandi yari asanzwe ari umugenzi, kandi n'ubu akomeza kuba umugenzi. Ego, nukuri. Ku by'ukuri narakoze amakosa kumubwira ko ari umwicanyi, ariko nk'uko yavuze imbere y'abashingantahe n'ugwaruka ko asabye ikigongwe, nanjye sinoreka kukimugirira. Ku by'ukuri Simoni, nanjye ndakugirira imbabazi, nta vyinshi norenzako. Nta kindi je nogerekako, ubucuti uze ubandanye nk'uko bwari mbere. Ego Simo. Tugenderanire, kumva mvuga ijindoro mw'ijoro. Ego. Ntuzoreke kuntabara. Oya, nanjye ucubibona nawe. Nukuri urakoze. Ego, nawe wakoze cyane. Turashimye abashingantahe kubona baduhuje. Imana bwa byose baduhera umugisha. Yego, kujambo nigwanye. Wakoze. Akoze. Reka duhe ijambo abandi bashingantahe bagira ico bahanura. Simoni we, twagushimiye cyane kuno munsi wibe kumuha ikigongo, si bose babishobora. Ese igihugu cy'u Burundi cyose cokoma gifise abantu bafise umutima wo guhebera abandi, bafise umutima wo kugira ikigongo abandi, igihugu cyacu cy'u Burundi cokira. Nyakubahwa, ndagushimira je ndi umushingantahe, bimwe bivuye ku mutima, ko ufise umutima nk'uyu. Nicyo gituma rero ntiduhanuye Gerard wenyene cyangwa Simoni, abari ngaha mwese tubahanuye uwo mutima Gerard yagize ariwo Simoni yagize. Turabashimiye mwese, turabahaye iryo ganuke, mugende muryigishe abandi bose, mu babanyi, mu bana, mu bagenzi, mubigishe umutima wo guheberanira, mubigishe umutima wo gutanga ikigongo. Urakoze cyane mutama. Gerard na Simone, murakoze cyane kuvyo mutubwiye. Tugabashinga naye murasabanye ikigongwe. Twagomba rero tuhamagare wa mukobwa wa Simone, nawe nyene aze kugira asabe ikigongwe Gerard, yongere asabe ikigongwe na se wiwe, kurumva niwe yakoze amakosa. Ego, mudomagaye rero Debora. Murakoze, Debora. Sa. Ngo mwana. Debora mwana, so wawe Simoni yasabanye ikigongwe na Gerard. Rero ikigeretseko, twagomba wahaguruka nawe nyine usabe ikigongwe Gerard, ko wamwagije ko yari inkoko kandi ariwe wayiriye, wongera wagiriza so wawe ko ari umwicanyi. Haguruka rero ubasabe ikigongwe nawe mwana wacu Debora. Ngogera. Yego si. Ngo tugire ikimenyetso cy'urukundo. Yego. Kumwe abatumwa bagwana mu nda Yesu agomba aduge mu ijuru, ariko natwe tubikora. Yego. Imana ihabwe icubahiro. Amena. Yuko ibyabaye mu rugo rwanjye byavuye kuri jewe, njye nabyiteye. Debora, naguye mu ruzi ntazi koga, ariko Imana irakinga sinasoma ntumwe. Debora, kuko uri kugiye habona nta wundi nobita ko ninjye nabyiteye. Ndagusabye mbabarire. Iyaba Mariya wanje yari akihari, ndamusabye imbabazi, ariko mbabarira bwana wawe bivuye ku mutima, kandi ngiye ko ndanakwemerera yuko guhera uno munsi wa none sinzosubira gukoza umukenke ku munwa ngo ndiko ndanywa inzoga. Nukuri? Nukuri, ngiye gukizwa, ngiye kwihana icitwa inzoga cose, eka n'icitwa icaha cose co kubabaza cye kikantandukanya n'ababanyi, ngiye kugishira kure yawe. Papa, nivyo sawa, nawe ndakwemereye ko nazosubira kandi kugira ubukubaganye, kandi ndakubabariye mu gishingo cya mama. Urakoze mwana wanje, Imana rwa byose kumpera umugisha. Frank, Frank. Sadep. Ngo hano naje ndi igikoko. Ndi igikoko. Si ubwoba. Nje ndagiye. Oya, hingo Frank, ngo hano ingo zijya nzari ingorane z'umuryango gusa. Zari ingorane z'umuryango. Debora, ndabishimye cyane kubona warahindutse, kandi Debora, ndakwifurije yuko wokwamuka. Ariko Debo, ikintu ngomba nakubwira kimwe: njyewe ndi mu kugenda i Bujumbura ejo, nzogenda i Bujumbura kwigirayo. Inarume wanje yarabisabye mama yuko nzogenda kwigirayo. Urugendo rwiza. Saro, je ndagiye. Debo, hari ikintu nari ngomba nakubwira. Kigike? Urazi. Icyatumye umvuna, uzokwame wiyumvira impamvu wamvunye, kandi ngiye i Bujumbura warahindutse. Ndanezerewe cyane, ndabishimye gusa. Sawa, ndagiye. Sawa. Zanwa. Ni sawa, ni sawa musaza. Amakuru ni Ashakuru n'ukuri kw'Imana. Nukuye mbera. Ukubitiye. Asha, nkubikiye ngaho imbere aho. Oh. Nari mvuye muhira. Ugiye kwa bagirene? Ugire wahe we? Oh, girene umwe wa kwa Tito. Oya, hoho. Jeno ndakwinda kajya kana. Eh. Ahubwo nari ngiye kwa Matayo. Ari bitoki twari twamaze kumvikana ko tuza kugurirana. Baya rero ama ikindi kintu nacyo nashaka kubarira. Kajya kana k'agakobwa ko kwa Kwa Tito. No, pa kwa Tito. Twa ntuzenya. Ka Debora. Kajya kana rero. Karahindutse byatari. Kahindutse gute? Ntabyo ari wumvise. Karahindutse. Gasigara gakizwa mena. Debora nzi. E musambi, ngize ukuri. Debora! Ubasigaye hanura. Ka Debora. Kabaye akakamereyo. Kahindutse. Yahindutse gute ga? Ndakubarira Musambi? ati ikintu kimwe cyoco cyagiye hajya cyagiye za manza zabo baba bazica hajya barasabanye ikigongwe bose, se wa Debora n'ujya mugabo basabanye ikigongwe. Ndagiye. Mugabo uyibuke ari akandi kaje gashushe kitwa Kagirene. Kagirene? Oh, n'ubumara. Akaye? Kagirene akana kajya akana ka Tito. Ah, oh, kajya kana kurushasi. Eh. Bikira Maria, hewe. Eh. Asha, muri aka gacimbiri kacu ni hatari. Sawa. Hewe. Asha, problème. Eh, sawa. Sawa. Ujya si Debora? Ni Debora nyine, wa mukobwa wa Simoni. Tugende ntabara tuburira isoni, zirikana ko amenyereye gushira isoni. Nimuze ko mwajya kuvoma. Ushaka kuba uradutuka Debora, ko nzi tukumenyereye utukana? Ha, ntidushaka kubura dushira isoni kuri uyu mwanya, reka twigire. Imana ishimwe, Debora yarahindutse. Ndavomera amazi twavoma n'ubuhinga. Ujye ni Debora agiye kutuvomera, birantangaje. Jewe ntacyo mfise mvuga, nguye mu gahundwe kubona Debora ashobora gukora ku ibido y'iwanje akamvomera. Ha, nukuri Debora Imana imuhezagire kuba yarahindutse, ntavyo naziga. Nukuri Imana imwongera umugisha. Waje ngira agacimbiri kacu kagiye kuba impore kwe. Maragarita. Sa? Izo nkoni uncishije ko ndakubwiye uzinsumire. Izo nkoni kuri waneko baza kubakora atariko ndababara. Mbabarira kibondo, byaguciye ko nanje ntabishatse. Aho utambara n'amaso wari ufise. Mbega abana bubu! Ariko gakibondo, sinagusabye imbabazi none? Aho nanga ikigongwe kirabaye padiri zikirasa umunyeni. Ariko gakibondo, sinagusabye. Ikigongo. Turura mwana, amanyama ntahageze umuntu. Na Debora yaraturuye. Debora ni Debora, jewe ni jewe, urumva? Kandi umenye yuko urantwara kwa muganga byanka bikunda. Abana b'ubu ko batagira indero. Sinagusabye umbabarire, nanjye nabigize ntabishaka. Nakubwiye ni urantwara kwa muganga, kandi nta kigonge na nka jesi ndi padiri, wavyumvise? Bitema. Biteguye. Gesha Margarita, izigore turazihinze. Debora afite uburenganzira bwo kuzitanga izindi. Ndabafise nyene. Yakiriye. Nyimba uzitanze, wowe uramvura? Yakiriye. Kuzimuhaye, wowe uramvuza, Debo? Zigiye. Kesi, nta soni gutuka umuvyeyi ashobora kungana n'umuvyeyi wawe? Namututse nyene kubera yancishije ko zijyanywe. Iyo utahaba yari kuntwara ku ivuriro. Ujya ntubona ko kungana na mama wawe? Nanaye angana na mama, bacecisha ko bijya bikwivyinga. Numa! We! Kirazira gutuka umuvyeyi ashobora kungana na nyoko. Debo, kuje wabaye mwana wanje n'ibiki? Wakorotse? Witemye? Wabaye iki? Nakabido kakuguyeko? Sigirane ga papa. Ehe. Igirane yakugize? Je navuye ku mwonga ndavoma ndaheza. Hama ndiko ndaza ncamuhandagira ariko aratuka Margarita mukatito. Igirane yo kwa Toma? Ha. Nutumye ndakubariye rero. Hama? Umve papa nawe basha ngo hama. Hama je ndamukubita ikofi. Ubu naho nibiki? Debora. Ivyo nibiki wadukanye gasha Debora? Nawe papa uratwenza. Debora mwana wanje. Wanadukanye ibiki ga papa? Urazi yuko je nakwihanganiye muri vyinshi. Sinigeze ndagukubita, sivyo? Nawe wakosheje kugira ngo girene umukubite. Namukubise kugira nejo bundi ntazosubire kandi gutuka umuvyeyi ashobora kungana n'umuvyeyi wiwe. Ariko papa nawe uratwenza. Nkunda kumwereka rero nkaguma nicaye gushaka mutuka. Hama nanje ndabibona. Ngo ndabe kumukubita ikofi. Debora. Sa? Wakosheje, wagize nabi. Nagize nabi gutega papa? Wewe wari kumwicarika ukamuhanura, ukamwereka amakosa yakoze. Nkamuhanura. Uranzi ko yarameze ga papa? Umviriza. Iyo ntamukubita n'irya kofi. Yakugoma mutuka. Najya rukazorinda guca mutuka. Debora, umviriza. Gukubita siyo solution. Wari kumwicarika ukamuhanura, ukamwumvisha ikosa, hama akabona kwikosora. Umaze kumukubita uba wongeye ikibi mu kindi. Ahubwo subira inyuma uje kumusaba imbabazi. Hama ubugenzi bubandanye Debora. Debora, wagize nabi. Nagize nabi gute? Wari kumwicarika Debora, ukamwereka aho yakosheje, hama ukamuhanura. Kubera umukubise, novuga yuko uburozi ntamba ibisazi. Ndagusavye ugende umusabe imbabazi, hama ubugenzi bubandanye Debora. Urazi ko naje nakwihangane ntigeze ndagukoza ku biganza, kandi ndabigusavye mwana wanje. Sahaye kangende. Ugende igihe rero. Sawa mwana, unyaruke. Sinteba, sinicara no kwicara. Iyo turaza gusubira. Ucuze uje gusenya. Burya za nkwi zaraheze. Zaraheze. Umva rero mwana wanje, ndaguhanura. Mbe iyo ngeso wadukanye yoyo ni nyabaki? Ingeso yahe? Aho ntubona ko wananiranye, ubu ugomba nawe b'icyamamare nka Debora. Oya, barambeshe. Umva mwana wanje, ndagukunda cyane kandi urabizi, niyo mpamvu mba nshaka kuguhanura kubera ugira ingeso nziza, sibyo? Niwakura nawe uzoba umukobwa mwiza w'indero, sibyo? None uzoza urigenza neza, ntuzavumera nk'abo bana usanga tandero bagira, birirwa batuka abantu batangana. Hodi. Karibu. Bite mama Gina? Amahoro. Ujya muhira nawe ujya musa nkubitiye mu gahinga, ubu uje kunsanga muhira nawe nkubitireyo, ndakubya turadebo. Icazwa, icazwa, icara hasi. Karibu Debo, icara. Nako nkubwira iki? Nako ndakubwira iki? Ubu nyene nako ndakubwira iki? Mama barambeshera, ubu sindabibonye. Nawe nyene, nawe we ko twari we ko nari nzi ko wahindutse. Mbwira, ugenzwa n'amaki? Namvuye kuvoma, hama nsanga Gilene ariko atuka Margarita mukatito, hama asanze ariko amutuka Margarita, aca ndamubwira agende, je njazigana na Gilene, hama Imana minagize ncasanga namukubise ikofi ryo ku matama, umva nanje kumusaba imbabazi. Urumva uriko urumva? Urakoze mwana, urakoze kuza kumbwira. Mbe wenze ndakugira iki? Hagurutswa, haguruka ubu nyene, genda. Debo mwana, muherekeze aje kumusaba Margarita imbabazi. Hagurutswa, hagurutswa, haguruka uje gusaba imbabazi. Uwundi munsi nze nongere kumva umuntu aje kumbwira ngo watukanye canke wagwanye, nzokuvuma. Genda mwana, muherekeze, kandi ashitseyo tuza kumbwira ko yashitseyo. Ngo dushe ngahagenda. Mugenzwa n'amakiga bana? Mugenzwa n'ameza. Kaze murisanze bana, ariko nuko abandi bana bagiye gutembera gatoya. Umva muvyeyi, twari tuzanye na Gilene kugira gusabe ikigongwe kubera mu minsi iheze mwarahuye urukwirura mucako atatangura kugutuka uramugenda. Urumva rero twari yaje gusaba ikigongwe. Ego muvyeyi, nico cari catuzanye, kandi vyongeye twari tuje gusaba imbabazi. Jewe kuri urya munsi harya na jewe nyene gusa ryari ishavu. Ndagusavye umbabarire. Narakubabariye mwana. Murabona ko bwari ubuto buguhenda, kandi sinoreka kukubabarira, nanjye ndi umubyeyi. Debora mwana, ndagushimiye kubona wagize icyo uhanuye umwana nkawe. Icyo cyiyumviro wagize cyo kuja kumuhanura, waragize neza. Ariko nawe wihanure, ntudusubire kuza uratuka abantu mutangana, kubera atari byiza naho bishikana umuntu, mwana. Debora, ni sawa? Nkorega mwana, mara ndabira agatebe nanjye. Saro, turagiye. Ko muciye mwihuta? Oya, twari dutaje. Ariko sije ndabirukanye. Oya, twaje kuva kera. Okay. Sawa. Muzogaruke kandi. Yego. Himara, aha kweri ubwo mumbwire ko ujya mwana wa Simoni ari we ariko aravuga ajya je nayumvise ndi ku buriri, gusa kimwe sinashoboye gutahura. Ngerageje kwibuka ibintu je yankoreye, amajambo yavuze, sinzi. Ubu si Debora umwe uzi wa kera, ubu Debora yarahindutse. Debora ubu muri aka gacimbiri kacu niwe asigaye ahanura abana. Debora ubu unyi ahantu hose bamuvuga neza. Uko umuzi kera, oya, n'ukuri ubu si kwari. Oya, naje nabyiyumviye kuko ndumva ni umwana w'indero, kuko na se wiwe ndakubwiye twari twaramuciye umukenke, ntiyari no mu bagabo twari twaramutaramuye. Mavunja we, uragwara mavunja. Pfu. Debora. Debora, ngo hano sha. Debo, reka Debora, iyi mpene iragwaye amavunja. Ngerekeza kanda kundawe. Yumve. Kundabaye. Yumve ibimaramare, reka igwaye amavunja era. Aho papa nawe uratwenze hemwe rwa mavunja. Ni ukuri ko Imana ihera. Nange ngumi ndaba. Reka kundaba di. Okay, Debora. So? Cyo nenda guhamagara si kindi. Icara ndakubwire mwana wanje. Hama rero ikintu nyamukuru nagomba ndakubarire nuko nari maze iminsi niyumvira Debora ko nozana ko nogarukana Matilda. Wana muci imbeho iba nyinshi mwijoro, aho imbeho ikubana nyinshi nkaza kugufuka mwijoro Debora iko urajugumira. Ariko rero iyumvire nkawe ujugumira uri umwana ugifise amaraso agishushe, je mba nacitse ibarafu. Erega babiri barasusurutsanye, hama ndabe nuko n'ibikorwa vyopunguka, sivyo Debora? Nivyo, kandi n'ibikorwa vyogabanuka, naye nkajya ndaronka umwanya wo kwiga. Debora, ndashimye kubera uvyakiriye neza, nanje ngiye kuvyiga. Bandanya ikorwa warimo. Ariko ahantu harababaza, ntuzishure kandi kuba ngo ndahicaye wicaye aho ibintu byangiye ndabona. Ntacyo bitwaye Debora, ntacyo. Imwe abonga abo kwa mutamu. We aho nyene ugeze, mbega uje kwiriza kugirana? Sinakubujije guhonyoza ikirenge cawe ngaha? Sinakubujije? Ndakubaza kandi, sinakubujije kugeza ikirenge cawe ngaha? Ubu nyene hindukiza uwo mugongo wawe usubire inyuma. Sinakubujije guhonyoza kandi ikirenge cawe ngaha? Ubu nyene hindukiza uwo mugongo wawe usubire inyuma. None urasubira gutuka umukwe yasutse mu irembo? Ingwizire mwana wanje. Niba ni umuganda reka n'ababyaye muri mwese nawe nansemo. Hema. Nyamwankana mbese ndimo. Hema. Za. Wemenga niho nokwegamira. Murakoze muvyeyi. Mama, none kugiye kure? Mbese ndi kure, ndi ngaha. Egeri nawo. Ni sawa none muvyeyi? Ni buke buke. Natwe turashima Imana n'ukuri. Turivyo twebwe buke buke. Iki niryo riturembeje. Twese nuko. Hama muvyeyi, simpeve mba nka wa mutera w'imfizi. Icari kinzanye nukuri, nashaka yuko mwogira umutima w'ikigongwe n'imbabazi nk'uko mwamye muri abavyeyi nka mbere. Muraba ukuntu mwonsubiza Matilda tubane, mwamumfashije kandi mwamukoze, kandi azi ko namwe bitabaryohera kubona yaragarutse mu rugo nkasigara ndi jenyene. Ibyabaye byarabaye, mugabo mwibagira ibyabaye, dutangure ubuzima bushasha. Basubiza nde mu rugo? Jewe Matilda ntibishoboka, kiretse nimba rya shirasoni ryawe ryaragiye. Je nsubira mu rugo? Barakubeshe. Enda witunge, twese twaritunze, na twese twavuye mu Burundi tuza kubaka. Ugende wigumye ukore ibikorwa nk'abandi bari na rugo. Mama, je sinshobora kugenda. Aho utagenda none uzoca ugaruka uza hehe? Mama, je sinshobora kugenda. Uzoca uza hehe? Urazi umukobwa wiwe, uramuzi? Uzoca uza hehe? None uryoherwa nuko nguma nja kubaka ngaruka nsubira kandi ngenda? Kumbura ugende witunge, umaze gukura no kwitunga. Kiretse nimba iryo shirasoni iwe yaravuye. Umaze gukura no kwitunga. Mama, je singenda. Ucurora ucurora. Umva mama, afise ishirasoni y'umukobwa. Yarihanye muvyeyi, uwo mwana yarakijijwe, ntakiri umukubaganya. Dufashe muvyeyi. Matiri. Uyumva ndamurungise kurera arera abana. Naze nakuze ndi imfuvyi, ndaregwa, ndaza mu rugo, ndabaho, ndubaka kandi ndarera abandi bana. Mama, wowe ni wewe. Kandi ze barandetse. Genda wubahe abana wasanze mu rugo, wubahe na nyokobukwe n'uwundi na muvyara we gutyo. Ugende wubahe nande ngo ujya mwana igikubaganye gufata nk'igikubaganye. Umusazi umufata nk'umusazi, kandi akaza ngo mpa amazi ukamuha amazi. Kandi niwe yomurera rega muvyeyi. Biramusa. Uzuze ze ngugarutse iwanje. Urakoze mama. Ndaguhevye n'ukuri, nkazobona utanahembuye abana b'abandi ntuze ugaruke iwanje. Maguru anitahiye, ntuze ugaruke iwanje. Urankuye amata mu kanwa mukobwa. Wumvise Mati? Ntuze ugaruke nguze kwa ati kwa mama kandi byanse. Urakoze muvyeyi. Umviriza Mati, ivyo muvyeyi aduhanuye na wavyumviye. Jewe mbabarira Matiri, ibagira ibyabaye, ntibagira ntibana, kandi ntibagira ntirera imfuvyi Matiri. Nyemerera. Je ngaruka iwawe? Jewe ngaruka iwawe? Ngira wanyibagiye. Genda uzogaruka utari wenyene, uzane n'abashinga ntahe. Urakoze. Rega n'iryo ni jambo. Ndenze irembo basi uzoba ukoze. Genda, nta mwanya afise, ntwaye ko ndiko ndakora ibikorwa hanze. Ayo makuru Rufyiri, rega je hajya ubona nari nahora mu gisagara. Asha, ni byinshi byari bindenganye. Asha, kuri uyu mutumba wacu uvugwa amahoro gusa wa. Debora asha, aracatanga indero nka kera. Wapi, ubu Debora asha yarakijijwe, nta neza gusa bamuvugako. Ngo yarakijijwe rero? Debora gukizwa? Asha, si no gukwiza mama wanje. Ego. No, bihasha indero yaramusengeye. Wapi, ni ingorane zo mu muryango. Asha, nizo zatumye Debora ahushura abantu. Reka kuvuga. Ni ukuri. Yo, byaraboneka ujya mwana yuko ari ibintu bimutera gukora bijya bintu. Ego. Ya. Ukira mugiye kuronka amahoro. Asha, amahoro gusa. Rufyiri. Mbwira butare, mbwira narinda gukumbiremo. Ugiye kuyabonera asha. Reka tugeze ngaha butare. Tugende kuraba ko hari ico rirenze hari. Yego, mbega Rufyiri. Uno musi ho tuza guhurira kwa Nyangoma. Kwa Nyangoma? Cyane ahenze ni hariya kwa Nyandwi. Asha, nawe si Nyandwi agezweho. Naho nyene reka turava tuhicisha nimugoroba. Ega Rufyiri. Turabe ko twoja guhitana Simoni tukamuhana kamwe. Ega urazi ko atakazira nawe. Asha, uheruka inzira muki? Simoni sura suka ivugwa mu nzoga yarakijijwe. Yo, erega niho muvuga. Ya, ahubwo ngira ni Imana yabatemeye kuri hano kano gatumba. Navyo turabishimira Imana, ndiko ndubaka kubera ibi bigazi nyene. Mama! Mbega agakobwa ka Simoni kandonderera iki? Bite mama? Mbe wasema undondera kwiki? Undondera kwiki wewe? Mbwira nta mwanya afise wo guhagarara. Mama, mbabarira kuko bijya byose bwari ubujuju bwanjye. Wewe Debora nzi unsaba ikigongwe jewe vyoba ari bishaje. Mama, mbabarira, byari ingorane z'umuryango gusa. Ni wowe Debora nzi ushobora kunsaba ikigongwe jewe? Ndumiwe. Debo, ndagiye, ngiye kuvyihweza. Sawa. Aba! Gasima. Ego. Amahoro amahoro. Murakomeye. Turaho. Mucivyura. Turaho. Mbe umushinga ntaye wawe ni hari? Ego ni hari. Tisimona yagukeneye. Ingenda mukurabira. Sawa. Namwe musigaye musa neza mu butware ni bwiza n'ukuri. Simoni wewe. Urakomeye. Amahoro mutware. Ni sawa. Mada. Tuhe intebe tuyage na Simoni. Ni gute none? Ndashima no kuri namwe. Ni amakuru yo muhira. Mbe amakuru ntayo mbe. Karibu twicare. Twe turayaha.